Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang kita di podcast Kesultanan Banjar. Iya. Nah, nang istimewa hari ini kita kedatangan legenda hidup. Iya. Wah. Artinya masih hidup nih lah. Masih hidup artinya. Kada mati, kada mati. Balum lagi. Ya. Nah, apabila rencana nang. Jadi kita kedatangan di sini di Sekretariat Kesultanan Anang si Raja Ganjil. Nah, sebelumnya terima kasih banyak dulu Nang lah, Iya, sama-sama, sudah berkunjung ke sini nah. Inggih. Ke Sekretariat Kesultanan Banjar. Iya. Aduh hai. Mungkin bagian pian pasti sudah tahu ya kalo. Kada asing jar urang tuh ya kalo. Kada asing jar urang. Terkenal banar. Kada kenal jua pang. Iya. Jadi mungkin apa namanya, beliau ini sudah kada asing lah istilahnya di layar kaca lah, kaya urang itu di TV atau di radio. Di pentas-pentas. Di pentas-pentas di kampung-kampung, di kota atau di mana lah, rancak sidin ada di mana-mana. Rancak sidin ada. Yang dikenal sebagai salah satu seniman batutur kata jar urang. Nah. Nah. Pantun lah, madihin. Iya. Nah. Apalagi? Pokoknya berataan kita nang menonton ini pasti yang seumuran aku lah tuhanya nih nah. Iya. Masa kecil ini diwarnai dengan kehadiran Anang di TV. Iya, tapi kecil jua udah. Dengan humor sidin ya kalo. Dengan humor sidin. Nih, masalah pandir masalah kecil nih. Pian ni suah lah kecil lah? Iya, boleh tadi pang kecil. Dari kecil sampai kecil lah. Iya. Nih, pang jar urang masyarakat kecil. Masyarakat kecil. Iya, apa namanya, karena sudah tahu lah beliau ini tadi sebagaimana seniman penutur kata ya kalo. Yang paling kita ingat tuh yaitu sidin ini harat bepantun. Harat bepantun. Nah. Bisa anai. Kaya apa nih mun kita anu dulu pembukaan nih lawan pantun dahulu nah. Iya. Ayu pang Nang bapantun. Jadi bapantun ulun lah. Adakah? Berarti nyontek boleh haja lah. Boleh, boleh, boleh. Hanya belagu tapi lah. Belagu kah? Belagu, inggih. Oh, khas pian bahari itu nah ya. Bujur jua. Mulai lah. Mulai, mulai. Langsung. Langsung. Isok, isok. Isok kah? Pian bila lambat, tacok sidin kepala. Sasunduk. Langsung, Nang. Langsung, langsung. Ya. Iya. Langsung. Sasunduk lawang dari gelagar. Oke. Nukar katupat lawan sasa. Inggih. Betamuan pulang di Kesultanan Banjar. Podcast terhebat sepanjang masa. Nah, itu jadi rasa taobati lah, agak sedikit keganangan. Kerinduan. Nah, itu. Nah, dasar luar biasa sidin ini. Mungkin banyak nang belum tahu ya kalo, urang tuh tahunya Anang nih dengan galaran Anang si Raja Ganjil. Iya. Siapa gerang ngaran pian sebujurnya nih? Nah, kan ulun. Ya, luar biasa ngaran sidin tadi lah. Anang. Balum. Oh, balum. Balum. Ganggu banar deh. Nama ulun yang aslinya Anang Rusliansyah. Oh, dasar Anang lah, Anang Rusliansyah. Iya. Nama mulai lahir nih. Mulai lahir, ulun kada mulai lahir. Berarti ini kalau dirunut dari nama nih, kalau ini pasti sudah asli orang Banjar. Asli orang Banjar. Asli orang Banjar. Karena Anang. Nggih. Iyalah. Nah, jadi Anang ke apa namanya, kelahiran di mana Nang, kampung? Di anu kelahirannya. Iya. Nggih. Di tanah. Bujur pulang. Ay, lahir di tanah kah? Iya. Nah, kaya tomat berarti. Nah, kaya waluh pulang. Kelahiran ulun di Sungai Tabuk, Lok Baintan. Oh, Pasar Terapung asli lah. Urang Lok Baintan lah. Iya, urang Lok Baintan, Pasar Terapung. Nah. Mulai halus di situ. Mulai halus sampai wini halus aja. Kada beganal. Bagus sidin nih ya kalau. Artinya merendah terus. Merendah terus. Merendah terus. Nah, jadi kan ini kita setelah tahu nama lawan kampung sidin, asal sidin dari mana. Habis itu kan Anang ini mulai dikenal orang lah di Kalimantan Selatan itu dengan bepantun tadi, benyanyi jua. Nah, awal muasal ketertarikan itu nah, atau betajun ke dunia hiburan tradisional Kalimantan Selatan nih kaya apa tuh? Nggih. Atau mulai tahun berapa kaya itu nah? Nggih. Kalau tahunnya ulun kada ingat lagi nah. Iya. Pokoknya lawas banar sudah. Nah, lawan sidin tuh. Ulun batamu lawan John Tralala tuh apalah ngarannya, ulun handak ke pasar Pal 7. Nah, ke pasar Pal 7, ulun naik pakai sepeda apa itu? Sepeda sekuter. Iya, iya, iya. Ah, sekuter sampai ke Pal 7, balik lagi. Sekalinya terdapat Abah John Tralala. Dapat di pasar. Di pasar. Ada? Di jalan. Oh, di jalan. Di muka HBI. Iya, iya, iya. Pas bulik situ pian. Kada, oh, kada. Bulik situ. Kada, kada bulik situ, Pak. Siang kan, siang kah malam kada dapatnya nih dulu. Siang, pagi. Oh, malu ai malam jadi. Bapak malam situ. Tapi suah lah situ. Hah? Suah lah situ. Ada bisa, Pak. Jadi yang mangiau ulun tu guru ulun, guru SD ulun. Iya. Nggih. Nah, jadi guru ulun ni bakawan lawan John Tralala. Nggih. Nah, itu anak murid ulun. Oh, siapa namanya? Anang. Iya. Oh. Kawa lah bawa kena ka rumah. Ih, kawa ai jar. Ya langsung dikiau Abah John Tralala ulun. Jadi buat ka motor. Iya. Nggih. Ah, ikam handak ke mana? Handak bulik ka rumah. Rumah ikam di mana? Di Banjar. Di Banjarnya tu di mana? Iya, iya, iya. Di Tanjung Maya, di seberangan Poltabes. Iya. Nah, sampai maantarakan ulun. Sekalinya pasar di situ. Nggih. Kada kawa mobil masuk. Iya. Jadi ulun bulik turun, kena ulun anu Abah John Tralala, kena ulun ke rumah aja. Iya, iya, iya. Minta alamatnya aja kena. Nah, jadi habis ulun ke rumah, ulun bakisah lawan mama lawan abah. Nggih. Nah, ulun tadi terdapat lawan Abah John Tralala. Kada percaya aja. Berarti sebelum itu pian sudah tahu dah lawan Abah John Tralala? Sudah tahu, sudah tahu. Karena babila ke rumah aja. 2 hari, 2 hari hanya ke rumah. Sidin, nggih. Jadi sampai ke rumah, baelang, bapander-pander lawan abah mama, handak membawa ulun lawak, nyanyi. Nggih. Kawa lah membawa anak pian. Bawa aja, kada apa-apa aja. Asal dibulikakan aja pulang. Oh, sayang aja nih lah. Sayang aja kuitan ya kalau. Itu asal mula betamuan lawan sidin lah. Nggih. Jadi sudah ke mana-mana pian nih memutari dunia nih lawan sidin lah. Wah, keliling sudah lawan Abah John Tralala nih. Ke mana-mana aja sudah. Paling jauh ke mana, Bang Anang? Ah, ke Berau. Nah, di Berau, sampai ke Berau pian lah. Nggih. Artinya keliling Kalimantan sudah ya, kalau. Keliling Kalimantan. Berau tuh Kalimantan Utara lah wahini lah. Nah, Berau itu Kalimantan mana? Kalimantan Timur. Iya, Kalimantan Timur, iya. Nah, jadi kan apa namanya dibawai apa namanya pentas lah dari panggung ke panggung apa segala macam. Nah, waktu itu tuh sekedar keinginan kah atau memang sudah ada basic kah jar orang tuh anu nih kesenian nih? Ulun handak, dasar handak dia kaya itu jua. Iya, iya. Handak terkenal jua. Lawan kai memadahi, nah, ikam untung banar tuh terdapat lawan John Tralala. Iya. Ini ulun handak terkenal. Nah, jadi pas itu malam itu ada lelang, acara lelang. Iya. Nah, dibawai sidin, ikam umpat kena. Nggih, acara apa? Acara lelang. Iya. Tapi ikam kada usah main dulu. Lalu sampai di sana main Abah John Tralala, acara lelang. Iya. Ikam duduk aja di padang penonton toh. Perhatikan ikam kaya apa, kaya apa, ini, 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 ini. Iya, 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 iya. Nah, ya langsung malam isuknya, dia 2 malam acaranya. Malam isuknya ulun umpat main. Oh, ditawar orang berapa ikam nang semalam? Dikira orang anu lah, bahan lelang lah. Kaya wadai. Kalau ini barang apa? Kaya agar-agar nang bentuk iwak. Atau wadai nang basirih-sirih. Lele aja. Jadi mulai dari malam itu tuh lah nang ikam nang disambat sidin Anang Raja Ganjil tuh. Balum. Oh, balum. Balum lagi. Nah, sejarah nama itu tuh nah pulang tuh. Kaya apa tuh? Ngapa ikam Anang aja lah ngarannya aja. Kaya apa Anang si Raja Ganjil aja. Iya. Tasarah pian aja, ulun ni menurut aja. Pahakunan nih lah. Iya, itu nama panggung ikam nang aja. Iya, iya. Itu apa? Artinya nama itu kada langsung dapat di waktu itu lah. Iya, kada langsung. Ada prosesnya ya kalau. Iya, ada prosesnya dulu. Kehendak ada, jalan ada, ya kalau pas dapat jalannya lewat Abah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah sudah terkenal lah. Hah? Sudah terkenal alhamdulillah. Balum jua lagi itu. Oh, belum lagi lah. Sudah terkenal. Dasar merendah banar sidin nih. Iya. Sudah merendah. Siapa aja nang kada tahu lun sidin ni, apalagi nang di kampung-kampung tuh. Wahini ma-MC pulang. Ma-MC, bisa belajar jua. Benyanyi, ya kalau. Benyanyi dangdut lah nang. Dangdut. Wah, banyak. Sidin ini beratan genre bisa, bisa lah. Hah? Bisa kalau beratan genre. Genre apa? Genre lagu. Kada tahu jua. Nah, jadi kalau ada penonton atau dingsanak Seberataan misalnya yang hendak memakai jasa sidin lah atau hendak bersilaturahmi selajur lawan sidin, mungkin kita bisa aja menghubungi ke sidin langsung ya atau ke manajemen sidin. Nah, ada diberitahu di sini lagi. Nah. Anu, nomor kena di bawah sini. Iya, iya. Atau menghubungi situ aja sih. Iya, karena kan dengan memanggil beliau ini mungkin kita sekaligus mendapatkan hiburan, habis itu selajur melestarikan Melestarikan kebudayaan. Seni budaya kita. Bujur. Ya. Ya memanggil ulun pakai dupa kawa jua. Wah, nah, mak lah. Bener kayak nang jin halus nih itu lah. Itu mulai Nah, Wah, halus loh. Jadi bila hendak memanggil Anang pakai dupa, ini mantranya. Iya. Tapi ini masalah pian sudah melalang buana nih di dunia industri kesenian nih. Nah, ulun mungkin betakun jua umur Anang tuh berapa gerang jar? Nggih, nah, bujur. Umur ulun. Nggih. Kayak kanakan pang umur ulun. Hitung kekanakan aja lah. Nah, kalau umur ulun pian hitung aja. Iya. Tahun 83. Iya. Oh, kelahiran tahun 83 pian lah. Ya, hitung berarti sekitar 40-an sudah lah. Ya tuha lah. Nah, tuh makanya beuban nah. Oh, beuban lah, nah. Nah, banyak benar uban nah. Sampai ke bawah-bawah uban. Hai. Ungkai pang. Bulu batis sidin nang beuban ada. Bulu batis, nggih, bujur. Nah, jadi kan selawas mentas nih lah dari, ya lah, mentas dari panggung ke panggung, dari kota kota ke kampung, pas segala macam. Itu adalah nang kayak pengalaman atau hal apa sih nang paling menarik atau horor kah atau kayak berkesan benar tuh ada lah. Berkesan. Ih. Nah. Pas di mana? Pas lagi tampil kah? Pas pian lagi tampil, bepantun sekalinya ditontoni tuyul. Ya. Misalnya. Atau diancam orang kah? Pernah ulun disampit. Nggih. Menyanyi. Nggih. Itu kejadian apa? Gugur ke panggung. Gugur ke bawah panggung? Bawah panggung. Besalaman. Iya. Tapi besalaman ini ditariknya ulun. Menarik lah. Nah, itu. Besalaman lawan buhan fans nang di bawah. Iya, di bawah. Langsung ditariknya. Luka sini. Oh, itu babakas. Iya. Ini kayak bakasnya. Ini kayak bakasnya. Bertahun-tahun. Ah, bisa lucu sih. Nah, lucu lah. Itu yang paling berkesan lawan Abah John Tralala pang nang yang paling berkesan nih. Iya. Selama mentas lawan sidin. Kini sidin kan sudah kadada lagi nih. Iya, kadada lagi. Kita, nggih. Atau anu kah pas keseharian lah lawan sidin ya kalo. Sedekat apa ya kalo? Iya. Nggih. Pokoknya di panggung tuh besambat-sambatan doang. Nggih. Kayak apa aja mental ulun, jar mama abah, kuat-kuat mental ikam. Bila disambat sidin, biarakan aja. Nya sidin menyambat bungul, sambat bungul jua. Iya, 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 iya. Jadi sama. Iya. Tapi dari keluarga nang, dari abah mama, dari yang pengisahakan nih, sidin kan hakun aja nih pian mentas kayak ini. Adalah dari sidin tuh jua seniman kah? Kadada, ulun kadada, dasar kadada. Oh, berarti memang dari pian lah bakat pian. Dari ulun jua. Kalau ya ada padatuan ya kalau mantan nang harat maniup sarunai kah bahari kada. Kadada pang. Harat bakuntau kah. Apa tawaan? Ini perjalanan sidin panjang banar. Jadi, ada ja ulun tadi adalah suah pian selama perjalanan panggung pina diancam orang kah? Atau ada seberatan orang katuju lawan kita nih? Ah, pernah. Oh, pernah. Ya. Pernah lah. Waktu itu nyanyi. Nyanyi disambat orang, mak kada bagus, turun aja dari panggung ja. Oh, disambat. Disambat. Itu Abah John Tralala hamuk. Hamuk sidin lah. Nah, itu pang. Tuh di mana kejadian? Di mana kejadian? Sampit. Oh, Sampit jua. Macam-macam tragedi di Sampit. Macam-macam di sana. Kira-kira kada mau turun, anak ya tarik urang ke bawah. Iya, kira-kira itu kalau. Nah, tadi masalah keluarga nih. Pian ini ada bedangsanak kah di dalam dangsanak pian? Di dalam keluarga. Di dalam keluarga nih nah. Berapa bedangsanak pian? Empat. Empat. Pian nomor berapa nih? Nomor satu. Oh, pian anak pertama lah. Ah, anak pertama. Jadi binian ketiganya. Oh, berarti pian jagauan sorangan lah. Jagaunya. Jagau sorangan lah. Malah panuhanya lah, dikira pahalusnya tadi. Pahalusnya tapi bujur ini tadi panuhanya. Nyaman tapi itu bujur. Hah? Tapi itu bujur. Nyaman nyambat halus. Tapi nang kada jadi gin. Kenapa, kada apa-apa? Nang di bawah halus jua kah? Wah, ganal. Jangan. Ayo, orang jua tah. Buka, Nang. Iya. Hah? Buka. Memberi supan. Nah, jadi kayak ini pulang. Apa pulang? Keseharian pian nih nah. Misalnya kan kada mungkin 24 jam atau sebulanan Bepantunan aja. Bepantun atau pemadihinan aja nah. Apa keseharian pian tuh nah? Seharian ulun. Keseharian tuh. Di rumah aja main TikTok. Ya. Oh, main TikTok. Main game. Nggih. Nah. Mangopi. Bujur mangopi. Itu pastilah ngopi. Iya, iya. Lamun ulun ada beberapa kali melihat pian live TikTok, bujur kah itu? Hah? Pian live TikTok jua tuh? Live TikTok. Oh, live TikTok jua. Nah, ini ada channel TikToknya nah. Nah, di bawah sini. Bawah nih kan. Nah, itu. Sawer ya kalo, Nang. Ah, sawer. Alhamdulillah ada. Artinya menguntungkan aja lah live TikTok tuh. Alhamdulillah ada aja. Alhamdulillah. Ada yang menyawer kereta, ada menyawer singa. Oh, alhamdulillah tuh ada aja. Banar. Kawa mengalahakan anu satbor. Abang Anang. Abang Awe Awe. Artinya kawa aja tuh bejabul padapuran ya. Kawa aja. Nah, kawa aja lah. Apa ya padabulan? Jangan. Pandirnya dapur urang. Dapur urang. Kebakaran urang. Jadi kami ini lawas sudah merencanakan podcast lawan Anang nih. Lawas, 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 lawas. Tapi sidin ini hanyar bulik dari luar kota. Nah, dari Solo sidin. Hanyar bulik dari haul membawa kuitan sidin. Bakti sidin kuitan kaya itu jua harusnya bagian pian. Nah, bujur. Jangan abut becari aja kuitan kada diperhatiakan ya. Bujur. Masalah tulak ke Solo tuh, ulun padahal badua aja lawan abah. Nggih. Nah, badua, ya belima, belima. Kasian nih mama ading kada dibawa. Nggih. Doakan aja ulun ma ai, mudahan ada job. Job lelang. Ya. Nah, pas ada menelepon ulun, ada lima job acara lelang. Nah, ajak pian umpat aja ma ai, jadi aja kita tulakan. Nah, iya. Ada aja jalannya lah. Nah, itu pang. Berkat doa kuitan dah. Bujur, bujur. Nah. Jadi ini kuitan masih hidup kedua-duanya nang lah. Alhamdulillah masih hidup. Nggih. Nya hidup, nya apa? Nya hidup kena turutan pulang jar kaya hantu pulang. Munnya mati sudah. Meninggal hidup pulang. Meninggal hidup pulang. Bujur, bujur. Kada salah pian. Apanya kada salah? Ya, bujur. Pokoknya pian bujur sudah. Temperamen Anang nih sekalinya lah. Temperamen. Penyangitan. Tapi itu sidin sekadar begaya ya. Nah, orangnya baik banar, lemah lembut sidin. Sampai ke bawahnya lamah aja. Tapi lembut jua lah. Lembut jua pinanya lah. Ya, kalau lembut lah bawahnya. Bilanya ada orang handak silaturahmi nih, nah handak betamu Anang, ke mana mendatangi Nang? Ah, ke rumah ulun. Di mana rumah pian? Di Lok Baintan, Pasar Terapung. Di Pasar Terapung lah. Pokoknya takuni aja si Lok Baintanan pasti tahu. Takuni aja Anang Si Raja Ganjil tahu aja urang seberataan. Nggih, bujur. Anu terkenal se-Alam Picik lah. Se-Alam Picik terkenal sidin. Kada terkenal jua tah. Rumah pembakal bujur kah? Hah? Beseberangan rumah pembakal. Kada jua jauh pembakal. Ya, barang. Ikam kah pembakalnya, Nang? Hah? Pembakalnya. Dahulu. Oh, iya. Karena pembakal itu ada kepanjangannya. Pamuda banyak akal. Oh, nah, pas Anang. Bacocok aja sidin jadi pembakal. Amun ikam kan pembalut. Apa tadi? Pembakal Sungai Lulut. Bagus lah ini lah. Kada aku lagi membalas. Nah, nang kaya ini jadi kan menerusakan kesenian daerah lah khususnya madihin, madihin lawan pantun ini kan sebagai apa namanya jua orang tuh ya, sebagai identitas kita lah Kalimantan Selatan nih. Nah, itu ada kebanggaan apa sebenarnya yang meolah pian tuh tetap bertahan lah sampai wayah ini? Kan kadang-kadang hal itu kada selalu diukur dengan duit, ya kan? Nah, kira-kira sampai bertahan karena kan kada banyak orang yang apa namanya hakun lah masih yang kayak itu tuh nah, karena kadang-kadang ada yang tulak ke sini belum tentu dibayar dengan nang sesuai lah. Nang sesuai lah intinya kan kayak itu. Nah, jadi hal apa nang maulah pian tetap bertahan tuh dengan kesenian madihin ini? Nggih. Ulun tetap bertahan nih ya Abah John Tralala. Nggih. Nah, dengan kadada abahnya John Tralala nih, tapi ulun tetap semangat gitu nah. Abah John Tralala berpesan lawan ulun masih hidup. Kalau Abah John Tralala berpesan lawan ulun dulu. Iya. Kalau kadada, ikam tetap berjuang sorangan aja. Iya, iya, iya. Ilmu sudah dibari ya kalo. Iya, ilmu pengalaman sudah dibari. Ya. Ulun juga apa berterima kasih banar lawan Abah John Tralala udah mengajari ulun. Udah banyak lah memberikan pengalaman lah juga. Ya. Mengangkat Anang lah. Nah, itu. Artinya memang mendalam. Pokoknya tidak bisa melupakan Abah John Tralala. Iya. Terima kasih buat Abah John Tralala bisa membawa ulun ke mana-mana. Ulun bisa nyanyi, bisa bepantun, bisa ngelawak, bisa madihin. Itu berkat Abah John Tralala. Iya, iya. Dan memberikan penghidupan lah istilahnya kan lawan anu nih, karena secara kada langsung kan ibaratnya ada penghasilan lah dari situ ya kan. Nggih. Nah, jariah gasan sidin, amal jariah. Mudah-mudahan kebaikan sidin jadi amal jariah gasan sidin. Amin, amin. Minta maaf dulu ulun menangis aja. Iya. Terharu barang. Terharu, Anang. Banyak banar jasa Abah John Tralala. Artinya ulun bujur-bujur dekat banar lawan sidin lah. Nggih. Bujur. Nah, tadi handak betakun apa ulun nah tadi. Masalah tadi kan pian nih sudah melanglang buana, nah, tinggalkan beliau sudah bedahulu ya kalo. Nah, pian wahini masih melestarikannya apakah pian serongan aja kah atau dengan kekawanan kah melestarikan madihin atau benyanyi atau me-MC gitu nah? Alam ulun, ulun berusaha sorangan. Tapi kalau ada urang memerlukan bedua, betiga, ya pian ulun bawa. Iya. Sehari ulun bawa. Iya. Itu pan urang minta madihin, ulun bawa pian lawan sehari. Nggih. Nggih. Kalau ulun memerlukan MC, ulun sorangan MC. Tapi ulun belajar jua bepadah lawan urang tu maundang ulun, ulun sekadar belajar jua me-MC gitu nah. Nggih. Nggih. Artinya ada haja nih lah. Tapi pasti urang yang sudah memakai pian pasti mengundang lagi ya kalo. Alhamdulillah ada aja terus. Nggih. Nah, jadi kan pian kan identik lawan John Tralala. Dahulu kan intinya di mana ada John Tralala. Ya, Om John Tralala, di situ ada Anang jua. Ada ulun, inggih. Setelah sidin meninggal, ya kalo ini kan jadi kayak apa tuh, apa masa transisi kah jar orang nih kalo, pian maanuakan ini sesorangan nih, apa namanya, ma-MC atau bepantun apa segala macam. Itu seberapa berpengaruh sebujurnya tuh? Sempat down lah pian. Sempat terpukul lah pas sidin kadada. Terpukul, terpukul. Nggih. Sempat vakum jua rasanya pian lah. Iya. Tapi berapa hari itu, berapa hari, berapa lawas tuh pian vakum di dunia hiburan tuh? Sebulan, sebulan. Sebulan lah. Masih sebulan aja. Masih belum kawa menerima nih nah lah. Iya. Tapi mama menyemangatakan, abah, ayo berjuang lagi. Artinya kuitan mensupport banar lah, mendukung banar. Gitu. Dan dengan doa sidin tadi jua ya kalo kawa sampai sekarang bertahan di dunia ini. Amin, amin. Nggih. Infonya jua sekalinya Anang ni jomblo. Iya, itu. Kada jomblo pang, di Kota Bawah ada. Ada apa? Ada binian ya kalo. Banyak di situ. Di Kota Baru ada nang lain lagi kah? Banyak ai. Nah, yang lain. Buhan Saranjana bisa. Buhan Putri jar, sakali ini Saranjana. Nah, jadi kan gini, manggung rancak nih setelah meninggalnya almarhum lah, almarhum Om John Tralala itu. Nah, pas manggung pian sorangan nih, tiba-tiba aja keganangan sosok sidin lah, atau apa namanya biasanya yang jokes-jokes dari sidin tuh, nah, habis itu tiba-tiba blank atau kayak apa, itu pernah lah, atau mengganggu lah, atau memotivasi kayak itu pas keganangannya tuh? Setiap memanggung tuh selalu beganangan lawan sidin. Iya, iya, iya. Nah, setiap ulun handak beganangan lawan sidin, pasti ulun membawakan lagu ini. Lagu Kehilangan. Oh. Nah, setiap tampil ulun membawakan lagu Kehilangan. Karena jadi ingat sama abah tarus. Terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Iya. Tapi nih, kan sidin sudah lawas nih meninggal jua kalo beberapa tahun yang lalu. Ada lah pian sudah ke kubur sidin kah atau mendoakan sidin terus kah setiap hari nah beguguran? Alhamdulillah ada tarus ulun. Alhamdulillah. Setiap hari Jumat, tapi kada tiap hari Jumat jua pang. Iya. Artinya ada aja tuh. Iya, iya, ingat aja tuh masih. Ingat aja, inggih. Kada mungkin lupa kayaknya ya, karena asal jangan lupa ingatan aja. Iya. Gila itu namanya. Tapi di mana sidin bakubur? Di Pemangkih. Pemangkih. Pasar Arba, iya. Pasar Arba berarti lah, berarti di Banjar sini lah. Nggih. Oh, Tatah Pemangkih. Tatah Pemangkih. Kira Tatah Pemangkih yang di Barabai. Barabai, lain lagi. Lain, lain. Lain lagi itu. Nah, jadi kan pian selama perjalanan pian dari memulai jadi seniman, Nggih. banyak dah yang sudah pian capai, bejalanan rancak, macam-macam acara. Ada lagi lah target pian ke depan selanjutnya handak pian capai nih? Ulun acara. Acara kah atau apa yang handak pian capai? Harapan pian, cita-cita pian. Cita-cita pian yang handak pian olah dengan berkesenian ini. Ya, handak ke Jakarta lah. Handak ke Jakarta lah, nggih. Belum pernah lagi. Oh, belum pernah lagi ke Jakarta lah. Bawa. Bawa dia. Ini pun kada bawa ya ulun tadi. Jangan dijodoh kayak di sini. Nah, jadi apa namanya, ulun batakun apa minta maaf sebelumnya. Nggih, Bapak. Kan keterbatasan fisik lah. Nggih. Kita kan keterbatasan fisik. Pernahkah ketika manggung atau di luar tuh yang ada mungkin orang yang menyambat atau kayak apa lah intinya kan gitu, nang maulah rasa bisa rokok di dawang hati nah, kayak itu nang mendonakan mental kan kayak itu. Kalau itu banyak, Bang ai. Banyak. Tapi ulun kada ulun hirauakan. Iya, iya. Ulun dangarakan aja. Kayak apa aja menyambat ulun, ulun cuekakan aja. Iya, iya. Namanya ulun begawi, mencari duit, mencari rezeki untuk abah mama ulun. Iya, bujur. Nggih. Jadi itu kada menjadi hambatan. Kada ada hambatan, nggih. Nih, mohon maaf. Kekuranganku adalah kelebihanku. Nah, berarti mohon maaf nih, berarti pian ini tulang punggung keluarga lah berarti. Ya, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Nggih. Kini-kini aja kawa jadi tulang punggung keluarga ya kalo nah. Jangan mau kalah buhan pian. Nang awak sehat kada hakun jadi tulang punggung keluarga ya kalo. Halus tapi mahing Anang. Iya. Halus, halus cabai rawit jar arwah bang lah. Banyak mahambin beban ya kalo. Iya. Nah, tapi dengan kesenian ini mulai dan sidin konsisten ya kalo, alhamdulillah seberataan tuh tercapai dan tercukupi ya kalo, Nang. Nang apa kawa, nang kawa ditukar urang kawa jua mun kawa. Kawa. Alhamdulillah. Ya hanyar haja tajanaki bujur-bujur kadada kacanya ka mata. Kadada, ulun dah suah bakaca. Kada apa pang nih, sekira nyaman manyapi banyu mata tadi. Rupanya memperhatikan banar tadi lah. Hanyar gitu. Jadi nih gasan pian nih, anu, adakah pesan pian gasan anak-anak muda nang menonton ini nah? Nah, apa pesan-pesan pian? Nah, sekira bubuhannya termotivasi jua kawan kaya pian ini nah. Nah, biarpun kita cacat fisik kaya ini, tetap semangat mencari rezeki, biarpun dihina orang, dicaci orang, tetap semangatlah begawi. Nggih. Intinya tetap semangat lah. Ya. Apapun yang terjadi, kekurangan bukanlah hambatan ya. Ya, betul. Karena kekurangan sidin ada kelebihan sidin jua. Iya. Nah, suara bagus. Alhamdulillah. Muha bungas. Gagah. Gagah. Bini banyak kah? Bini banyak kah? Jangan sambat tuh. Ada lagi. Nah, ketahuan di Kotabaru. Balum, balum, balum. Padapuran urang diungkai. Mati usaha gin, mati usaha di sini ya kalo. Supaya anu nah, supaya pina kada layu kita pantun kada dulu nah ya kalo. Pantun pulang lah. Kada mun Adam kada ada, kada apa-apa. Ada lagi pantunnya. Oh, nah, pantun main dulu kita. Belagu lah pulang lah. Belagu, kita belagu. Belagu. Si Salsa terjajak akar. Langkar. Si Rangga manujar pepaya. Luar biasa Kasultanan Banjar karena menjaga marwah budaya. Luar biasa. Tukar tiket isuk ke Jakarta. Isuk ke Jakarta lah, di lain. Tukar lah. Nyaman mana nyuruh urang lah. Urang nang disuruhnya, iya. Nah, insya Allah mudah-mudahan dengan ya, amin, ada di sini-sini dah handak bercita-cita ke Jakarta, ada nang manulakakan ke Jakarta. Amin, amin. Mudahan ada rezeki. Amin. Amin. Umrah kena selajur, insya Allah. Insya Allah ada aja rezekinya. Ada, ada, ada rezekinya. Ada, kena yakin aja. Yakin aja dulu. Mudah-mudahan kaya pian manulakakan gitu lah. Pokoknya niatnya aja dulu. Nah, bujur itu. Tapi amunnya umroh, jangan talalu parak lawan nang buncu Ka'bah tu nah. Kenapa? Gila, kalau dikira orang Hajar Aswad. Dikunyut orang di bungan-bungan. Nah, jar orang mengaluar Hajar Aswad. Lucunya ai sini nih. Mata saya lah. Melamat lah ya kalau. Nah, pian nih digaya-gayai urang itu, nah, adakah bisa tersinggung atau apa? Kada pernah ulun tersinggung-singgung. Artinya happy terus nya lah. Happy terus. Iya, iya, iya. Asa jangan memukul aku ha. Itu kada menggayai ngarannya, dasar memukul. Jangan memukul atau membuai belajuan bukah ya. Iya. Nah, itu salah. Tapi mun belalanjaran ba kami, kawa haja ditantang ya kalo. Kawa, mesti ganal. Amun bakalahi 10 musuh, ayo ulun lawani. 10 musuh aja ulun kada bukah. Bukah kada kawa jua. Paksa manyandang ya kalo. Apa handak bukah lincai urang, handak bukah lincai urang. Tapi nang pasti kita doakan ja Anang nih Amin, tetap amin. Sehat dulu sih. Amin, sehat, amin. Sehat. Jadi sehat, tetap bisa berkontribusi lah gasan kebudayaan dan kesenian kita. Iya. Itu dulu. Mudahan jobnya banyak. Amin, amin. Makasih, Berkah selalu untuk sidin lawan keluarga sidin. Bahagia terus sidin. Karena sidin ini anak berbakti lawan kedua orang tua. Bujur itu. Anak pertama, anu, mengerti sidin tanggung jawab sebagai anak pertama. Nah, menafkahi anak, cuma menafkahi ading. Ketahuan urang manang. Menafkahi ading, menafkahi kuitan, ya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan dengan kebaikan sidin di keluarga, Amin. Membawa keberkahan gasan sidin, ya Allah. Amin. Amin, ya Allah, ya Rabbi. Jadi, terima kasih banyak dulu ulun lawan Anang, maaf banar merepotakan pian sudah berkunjung. Ulun yang berterima kasih lawan pian sudah mau diundang di sini. Nggih, jangan jara, Nang, lah. Bah, babaca jara. Nggih. Handak lagi diundang lagi sini. Ah, sip dah kita. Akur. Nah. Nggih. Sampai situ dulu podcast kita hari ini. Terima kasih lawan Anang, terima kasih Pade. Iya, sama-sama, Bang. Ambon. Buhan pian yang menonton, tolong subscribe-akan jua lawan like, komen. Nah, Amin. Sebagai dukungan terhadap podcast Kesultanan Banjar supaya kami lebih rajin lagi ya. Amin. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bamik lagi kita. Waalaikumsalam.